Oho, näkin kalaan vei näin vielä. Seinämuoti kalaan. Seinämuoti vielä. Oh, onki, seinäs! Uuu, laksu pani, mä oon kuin... Onikä seinäs on? No. On jä, on jä. Kaffan sul selle. Ilusti sul laulat selle rulle. Mulle siuksed helinad meeldivad. Eriti kun nad veel pantud on moblale helinaks. No kurraad. Helimad sai mina seinad, said sina seinad. Ilus seinas. Rahul ju. Ma arvan küll. Ja võtsid seda musta valgi kirjata. Ei võtnud. Musta. Musta sävruga. Kusad hakkad. Kusad hakkad. Selle on see litmar sees. Päike tuli välja, sa kohe vahetsid ära. Tsükke. Jaa. Nii, paneme kinni.